Manipur hauzik irang ama thokli haibasi achumba wafamni masiga loinana miramdagi changsilakpa kangbu amana makoigi oina tonganba leifam ama semnaba honarakpa amadi makoina mamangdagi sendan lambi ama oina miyoibu kunaibu manghanba ngamba mayai kaba sinjaksing sungnabagi machaksing oiriba popi pambi sing pak sana thabagi thabakta mateng pangsinba kangbu amana lamdam asida ningsingba thoktraba matamdagi leijaraklaba phurupta landarakpagi thong ama chathari haibasi achumba wafamni masi kadai phawa achumba haibano haibadugi matangda Kendra gi Griha Mantri Amit Shah amadi Kendra gi Mapan Thauram Mantri Dr. S. Jai Sankarna Manipur thokliba irang asi aingi wangbada changsilakpa mioisingna maram oiduna thokpani haiba wafam thamkiba leikrabani adunadi raijasne irang ama thokli haibasimadi chumlabani hauzik lagliba wafamdi irang asiki saruk ama oina matau karamna kut thoknari haibu aduni masida chingthakta phibam semduna leiba narco terroristing amadi makoibu sogatpa mioisingna sniper rifle yauna mortar phawba yauna apaban nongwei amadi kulai sing sizinaraga chingkhongda leiba phurup amagi khunja singda atamnana kapsillakli asigumba irang ama chatharakani haina mangjaunana khangdabadagi lamdamsigi yellow phurup amagi kul kaya maina chakre khunja lising lanjenaduna mayumda leiba phangdre chummi yum maina tumna thabagi wadi tampakta choina khundaba atopa phuruki yum singchu maina chaki lanjenaki tawbadapu singthaktagi afaba makhalgi khulai sing sizinaduna kapsilakpa asidagi awaba piba mayok nakraba matungda village volunteer natraga khul ngakpa sing thorokpa hauki makoina nongmai sinaba haitrabasu maraibak maramdamu nungsijaba khunja sing asina single barrel amadi double barrel singba license gun sing sizinaduna phajana training tawraga afaba khulai sing pairiba kangbu aduga mayok nari madusu singthaktagi nongmaina kapsilaglaba matungdata khunja sing aduna kut hanbagi watani sangsin landarubagi wafamdi natte irang asida nongmai kapnarabadi khara siba sokpa haibasi masana tabani adubu yamna nungaitribadi singthaktagi nongmai kaplaglaba matamdada kulngakliba singna khut hanbagi phibamda leiriba kulngakpa natraga village volunteer singi punsi amadi makoigi imung manungi miyoi singi punsidi yamna nungaitaba mawongda leire hauzik khulngakpa natraga village volunteer ni natraga village defense force ni haina leiriba sing asi mamangda nongmai pairam dabadagi irang asina maram oiduna khulai pairaga khulngagliba ayamba lairaba imungi miyoi singni makoi ayambana nomagi afangba natraga atai thabak sing suduna mayum pubani nomagi su nomlaga mayum puriba miyoina khulngakpa matamda atopa maikaiduna nongmai paiduna akiba phangna landarakpadagi karigumba leikidaba matamda kari sagani mayumgi miyoisingbu karamna thakani haibasi aruba wafamni irang taunarabasu nongmai kapnarabasu sadaba yaba natte mathanta chabata natana mahaki imungi miyoisingsu chaba tabani angangsing mahi tamba tabani masidani aruba phibam ama lagliba asi hoi masagi oirabadi leiruba mafamda miyamna tamlakpa khara chagani hairabasu imungi miyoi singadi karam tawba haibasi aikoi punamakna khantaningai oi wafam asimakna aikoi irang taunaduna khut thanaduna leirasi haibadi natte raijagi leijariba force singna atai tawdabasu yadabana irang leiba khul singda lengdana leiduna nongmai kapsilagliba sing thengnaba haibadusu hekta oithokpa yadabana khul ngakliba singsu mathau tai hauzik oriba phibam asida irang asida hakthengna yawba yawdaba ima leibak iramdambu thugainaba honaba miyoi singi kuttagi kanba haibisi lamdamsigi mipung khudimaki tawfodraba thabakni matang asida handak marak luhong khongdongba soratna singbada mamangda chatharamba thauram pareng singdagi ahongba lakpa thengnare imung kharana makoigi pak chauna pangthokadaba na chanabagi thauram sing piksilaglaga khul ngakpa singda mateng pangbasu leire irang asida lamdam sigi phurup singi marakta hena imu naimu tanabagi wafam adu tongana thamlaga asigumba thauram sing asida raija sigi apunbagi saktam du thugaiba yaroi haiduna chongthorakliba miyoi singda tengbang pibagi chanabi ama uba phangli matang asa thamjaningba wafamdi kanagumba kharana lamdamsigi apunbagi saktam ngaknaba thawai khubakta haptuna lepliba singidamak mateng piriba asibu donation haina ming thonbagi chanabi asi contribution haibana hena pharoidra haibagi wafamsu maikai kayadagi lagnadaba natte